Merhaba, iyi akşamlar hepinize. Bu akşam çok önemli bir konuyu konuşacağız. Öksürükte mannitol kullanımı ile ilgili, eski tip kompresörlü nebulizatörlerde bunun kullanımı ile ilgili. Bunu ben Instagram'da sevgili Merih Kafası'nın, sevgili Merih'in sayfasında okumuştum. Ve sevgili Fatma Hocam da biz öğrencilerinden oluşan WhatsApp gruplarında her vesileyle bu bilgiyi bizlerle paylaşır zaten. Öneri olarak söyler. Sonra sevgili Merih'in bu bilgisinin kaynağının da Fatma Hocam olduğunu öğrenince tabii ki daha bir güvendim. Ondan sonra da kendimiz kullandık. Önce kendim kullandım, sonra oğlum da kullandım. Arkadaşlarımız da kullandık, önerdik ve gerçekten çok başarılı sonuçlar alınca da ve etrafımızdaki herkesin de öksürükten ne kadar muzdarip olduğunu, yaşlısı, genci, çocuğu, bebeği bunu da bilince böyle bir video paylaşmak istedim. Ve gerçekten çok da izlenen, dikkat çeken bir video oldu. Ve çok fazla soru alınca da sevgili hocama dedim ki sevgili hocam hadi biz sizinle bir canlı yayın yapalım. Şu mannitolü bir anlatalım. Nedir? Gerçekten bu kadar etkili midir? Nasıl bir kullanım olmalı? Doğru mu? Yanlış mı? Ve sizlerin soruları elbette. Onları alalım ve hepsini cevaplayalım inşallah. Merhaba hocam, nasılsınız? Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yine çok güzel şeylere vesile oldunuz. Hiç o WhatsApp gruplarında hiç esirgemeden biz öğrencilerinizle her şeyi paylaşıyorsunuz. Bunu bizler biliyoruz ama şimdi bence bunu tüm takipçilerimizle de paylaşmış olacağız bu akşam. Söz sizin. Bu akşamki konumuz mannitol diye biliyorum. Evet. E, Mannitol yeni değil aslında. Birkaç senedir anlatıyorum ben mannitolü. Amacım zararsız, özellikle çocuklara mümkün olduğu kadar yan etkisi olmayan, nasıl söyleyelim, ilacınız yedikleriniz olsun, yedikleriniz ilacınız olsun tarzında ürünlerle kolayca problem çözmeye yönelik tarzım var benim, isteklerim, yani amacım Evet. bu doğrultuda gitmek. Mannitol de onlardan birisi, çünkü mannitol kudret helvasının bir içeriğidir, bileşimine girer. Kudret helvası nedir? Diş budak ağaçlarının üzerinde olan belirli ısıda, belirli nem oranında oluşan aslında bir gıdadır. Yani bıldırcın kudret helvasını hepimiz biliyoruz, değil mi? Hı hı. Dolayısıyla pek Türkiye'de bulunmuyor. Ama yurt dışında mannitol bulabiliyorsunuz. Bakın elimde var. Şöyle küçücük küçücük beyaz maddeler atıyorsunuz ağzınıza. Ekmek gibi diyorlar değil Tüketebilirsiniz. mi hocam? Evet, mannitol bir gıda. Hı hı. Kudret helvasının e, eczacılıktaki ismi Hı manna. hı. Eczacılıktaki ismi. İlaç yapılan kısmını biz orada manna diyoruz. Kudret helvası demiyoruz. Mannanın da %65'i ortalama mannitol. Mannitol nedir? Şeker alkolüdür. Yani çoklu hidroksil grubu içeren bir şekerdir. Aynen bildiğimiz şeker gibi, ama bildiğimiz şeker gibi metabolize olurken insüline ihtiyaç duymaz. Hücre içine girerken insüline ihtiyaç duymaz. Metabolize olurken de insüline ihtiyaç duymaz. Dolayısıyla insülin seviyesiyle oynamaz ya da şeker seviyesiyle oynamaz. Çok da rahat, bir şekerden daha rahat hücre içine girebilir ve görevini yerine getirir. Akciğere girdiğinde de özellikle astım hastaları ya da ona benzer spirometrik olarak nefes alma kapasitesini artırır. Ve mukolitiktir aynı zamanda. Oradaki mukozanın kalınlaşması sebebiyle astım, koah gibi hastalıklarda, özellikle astım, kramplı astımlarda çok büyük destek olur. Hı hı. Ve çocuklarda da.
özellikle inhalerlar kullanmak zorunda olanlar, kortizonlu ilaçları kullanmak zorunda olanlara çok büyük destek. Bir süre sonra bu tür ilaçları kullananlarda yatkınlık gelişiyor ve daha fazla ihtiyaç oluşuyor. Bunun oluşmaması için ilacın alınması gereken zamandaki dozunu alıyor ve diğer zamanlarda rahatlıkla mannitol kullanabiliyor. Bu da hem daha çabuk iyileşmeyi hem zararsız iyileşmeyi sağlıyor. Özellikle de kortizon kullanmak istemeyen annelere. Nasıl yapacak bunu? Direkt nebulizatörün haznesine pür olarak %20'lik mannitol çözeltisini koyacak. Hortumu çıkarıp direkt maskeyi takıp oradan inhalasyon yaptıracak. Çünkü hortum ince ve hortumu tıkayabiliyor. Dolayısıyla bu da kullanım kolaylığı. Direkt maskeden inhalasyon yapıyor. İhtiyacı olanlar kullanıp sonucunu görsünler. Bir de amacım neydi? Türkiye'de yok. Yurt dışında mannitol inhalar kapsül olarak orphan drug ruhsatı var. Ve bizde de olabilir belki ama bence mannitol çok daha ucuz ve kolay. Çünkü her bir ürün farmasötik bir forma girince ona biz yardımcı madde katıyoruz. Hı hı. Mannitol'de yardımcı sadece koruyucu var. Yardımcı madde olmadan kullanıma imkanı sunuyor. Sonuçta güzel. Ve Şimdi kim kullandıysa çok memnun ve bana hep teşekkürle geri dönüyor. evet, evet hocam. Zaten o paylaştığım videonun altında çok fazla yorum var. En çok sorulan soru birincisi öksürük çeşitleri, ki buna güzel cevap verdiniz. Astım, koah, değil mi? Evet, kramplı öksürük Krup, ve çıkarılmayan balgam. krup Mukolitik tarzı etkili öksürük. çünkü. Evet. Aynen, hepsinde çok etkili. Bir de şeyi anlatmak istiyorum ben. Oradaki fikirlerinizi de almak istiyorum. Bundan 6-7 yıl kadar evvel biz burada Antalya Eczacı Odası'nda Türk Eczacılar Birliği'nin başladığı Smart Eczane projesinde ben de aktif görev almıştım. Orada Smart Eczacılar diye işte bizlere eğitimler verdiler vesaire ve orada bu herkesin çok fazla kullandığı, yani astım hastalarının çok fazla kullandığı Ventolinin zararlarını bize anlatmışlardı ve ben gerçekten çok üzülmüştüm. Çünkü bir astım hastası, raporlu hastalarımızdan biliyoruz, bazen haftada bir kutuyu bitiriyorlar. Aslında onun tedaviye yardım etmediğini, tedaviyi onun yapmadığını bilseler bu kadar kullanmazlar. İşte burada sizin biraz önce söylediğiniz çok önemli. Ventolin çok daha hızlı etkili tabii ki. Alınca hasta çok daha çabuk rahatlıyor. O yüzden de doktorun verdiği öbür raporlu ilaçlarını kullanmaktansa bu Ventolinin daha hızlı etkili oluşu daha iyi geliyormuş gibi geliyor hastalara ve öbür ilaçlarını aksatabiliyorlar. Burada sizin dediğiniz bence çok önemli. Normal kendi ilaçlarını kullanacaklar sabah akşam dozunda. Arada benim Ventolin kullanmam lazım diye düşündükleri anlarda bu mannitol teneffüsünü yapıyor olmaları önemli olabilir. Ne dersiniz hocam? Evet, aynen öyle. Hı hı. Çünkü mannitol astımda, özellikle astım, bronşektazi ve diğer bunun gibi koah gibi hastalıklarda hem de mukosilyer klerensi de iyileştiriyor. Çok çabuk iyileştiriyor. Aslında tabii ki ilacın yerini tutamaz ama düşündüğümüzden daha çabuk iyileştiriyor. Ve yan etkisiz bir Onu çözüm. soracaktım. En büyük Yeni, sorun yeni yan doğmuş etkisiz bir bebekler için çözüm. soruyorlar falan, değil mi? Güvenle Evet, kullanabilirler. kesinlikle. Çünkü gıda zaten bilinen en iyi gıdalardan birisi mannitol. Daha iyisi yok aslında. Çünkü bir şeker, bir tür şeker, Hı hı. insüline ihtiyaç duymayan bir şeker, rezistan oluşturmuyor ilaçlar gibi. Her zaman 7/24 kullanılabilecek bir ürün.
İnhalasyon olarak en kolayı, çünkü çok çabuk akciğer mukozasını dengelemesi lazım, rejenere etmesi lazım. Bunu da mannitol yapıyor. Ve kullananlardan görüyoruz sonuçlarını. Yoksa zaten orphan drug olarak ruhsat alamazdı. Önce Tabii. bir orphan drug'u bakalım, nedir o? Hı hı. Orphan drug, bundan çok fazla para kazanılamayacak bir ürün bu. Ama e, kullanması elzem olan bir ürün. Olanlara genelde orphan drug ruhsatı veriliyor. Sürekli de o ürün başka bir firma tarafından ikinci bir ruhsat alınamıyor. Çünkü ilk ruhsatı alan zaten burada fazla para Hı kazanamıyor. hı. Yetim ilaç deriz biz ona, Evet. orphan drug. Yetim ilaç ruhsatı. Ve burada da görüyoruz ki bu çok faydalı bir ürün. Para kazandırmıyor ama lütfen kullanın demek istiyor bize. O yüzden de bizim elimizde ruhsatlı bir ürün orphan drug altında yok ama harika bir ürünümüz var. %20'lik mannitol çözelti, steril çözelti. Hı hı. Onu direkt alıp kullanma şansımız var. Çok büyük destek bize. Her zaman herkes bu mannitolleri böyle bulamıyor. Ee, Yok zaten, Türkiye'de olsa alır kullanırız ama Aa, ya. inhalasyon daha iyi. İnhalasyonun bir pozitif artısı var. First pass efekti yok. Direkt etki yapıyor. O da güzel. Bence de. Peki yine çok sorulan sorulardan birçok kişi videoyu izledikten sonra eczanelerini almak üzere gitmişler ve eczacılarına söylemişler işte mannitol istiyoruz. Normalde hastane karşısı değilse semt eczanelerinde vesaire kolaylıkla bulunmayan bir serum aslında mannitol. Depodan getirtebilir misiniz vesaire konuştukları zaman ne için kullanacaksınız sorusuna videodaki bilgiyi söylemişler ve birçok kişi caymış. Çünkü denilmiş ki işte doktorları ve eczacıları tarafından o aslında beyin basıncını, beyin içi basıncını azaltmak için kullanılan bir şey. Vücudunuza zarar verirsiniz şeklinde caydırmışlar. Şimdi böyle bir şeye nasıl cevap verelim hocam şimdi? Şimdi akciğer enfeksiyonlarında özellikle ne oluyor? Vücuttaki nem miktarı artıyor. Aynı zamanda beyindeki nem miktarı da artıyor. Ne zaman mannitolü veriyoruz? Beyin ödemi nedir? Bir nevi açılımı, Su toplamak. nem miktarının artışı, Heh. suyun artışı, nem diyelim, nem miktarı, suyun artışı. Çin tıbbıyla flegmanın balgamik mizacın artışı demek. Balgamik özelliğin artışı demek. Ne yapıyor bunu? Mannitol dengeliyor. Beyindeki beyin hücrelerinin olması gereken suyu çekemez. Sadece dengeler, fazlasını alır. Bu da çok güzel bir şey. Bunu da bütün eczacı arkadaşlarıma buradan duyurmak isterim. Umarım hocam, umarım herkes bilsin ki herkes paylaşsın. Çünkü insanlar gerçekten neredeyse bir ay 40 gün geçmeyen öksürüklerden muzdaripler. Gerçekten çok Evet, çok zor bir evet. şey. Devamlı öksürüyor olmak kolay bir şey değil. Amacımız da zaten onlara bu bilgiyi yaymak ve her zaman olduğu gibi şifaya vesile olmak. Evet, Bakalım bizim sorular. amacımız o. Tabii ki Aynen öyle. şunu da önemli vurgulamamız gerekiyor. İlaçlarını bırakmak yok. Tabii. İlaçlarını kullanacaklar. Bizim burada verdiğimiz bilgiler onların hayatlarını daha iyi idame ettirebilmeleri için Aynen. ve normal tedavisine destek olmaları Hı. için. Özellikle de küçük çocuklarda. Hele o minnacık bebeklerde değil mi hocam? Evet. Sorularınız varsa da sorabilirsiniz. Epey bir katılan var hocam ama şimdiye kadar soru görmedim.
Bakıyorum. Şimdi, evet, başka. Hmm. Klinik çalışmaları var bunların. Bakabilirler. Hı hı, Orphan drug almasının nedeninin klinik çalışmaları var. hı hı, Onları araştırabilirler. aha, Ama hı hı. yani yan etkisi olmayan gıda olan bir ürünü kullanmanın verdiği ve iyileştirmenin, onun iyileştirdiğini görmenin hazzı çok büyük. Kesinlikle. Sabriye Hanım şey diye yazmış. Covid-19'da yoğun bakım hastalarına inhaler kullanmıştım hocam diye yazmış. Herhalde mannitolden bahsediyor olsa gerek. Muhtemelen, muhtemelen. Muhtemelen. Çok büyük desteğini görür. Evet. Çünkü e, mukoza kalınlaşıp akmayan, çıkarılamayan bir mukoz durumlarda mannitol o oluşturulan biyofilmin içine de sirayet ederek çözülmesini Hı sağlıyor. hı. Mekanik olarak da çözülmeyi sağlıyor. Çok kıymetli. Hücre içine girip dengeleyici desteği veriyor ve girdiği tüm hücrelerdeki su oranını dengeliyor Aha. ve mukozanın da akıcı hale gelmesini sağlıyor. Viskoziteyi artırıyor, akıcı hale getiriyor ve öksürülüp çıkarılmasını sağlıyor. Ve nefes almayı kolaylaştırıyor. Kolaylaştırıyor. Gamze Hanım şey diye sormuş. Çözeltiyi doğrudan oral yolla kullanabiliyor muyuz? Videonun bir kısmını kaçırdım diye. Siz cevap verin isterseniz Ee, hocam. Şimdi Oral ağız yoluyla bizim demek. buradaki amacımız akciğeri Hı hı, desteklemek. Akciğeri desteklemek de e, inhalasyon yöntemi en iyi hı olan. hı. En iyi inhalasyonlar. Bu Sabriye Hanım sizin hocanız, sizin öğrencinizmiş zaten. Fatma hocam eğitimde söylemişti. Yoğun bakımda çok güzel sonuçlar aldık diye yazmış. Sağ olun Ellerinize katkınız için. sağlık Sabriye Hanım. Şüslerden daha mı etkili diye sormuş Şüsler biri. başka. Aynen. Şüsler mineral. Bu bir mineral değil. Hı Bu hı, bir şeker. Bir tür hı şeker. hı, E, insüline ihtiyaç duymayan şeker ve hücre biyomembranını çok daha kolay geçebilen bir şeker. Geçerken de insüline ihtiyacı yok. Dolayısıyla hem hücre içindeki sıvı miktarını hem de hücrenin dışındaki akciğerin siliyer membranlarını ve oradaki yapışkan mukoz maddeyi e, akışkan hale getirmede en büyük destek. çok güzel. Hilal Hanım sormuş. Hocam sadece hastalık dönemlerinde mi kullanılmalı mannitol? Normal zamanlarda da akciğere destek olarak kullanılabilir mi? E, Ne dersiniz? En güzeli hasta olduğu dönemde. Hasta olmayınca kullanmaya gerek yok. Ama bir alerjik durum varsa, astım varsa Alerjik bu astım, hariç değil mi? alerjik astımda sürekli kullanılabilir. Zaten en büyük desteği alerjik astımda veriyor. Hı hı. Kortizon harici bir şey kullanamayan çok alerjik bedenlerde oldukça iyi bir yardımcı, büyük bir çözüm. Hı hı. Kortizon kullanımı yerine gerçekten önemli. Evet. Fatma hocam size nasıl ulaşabilirim? Eczaneniz nerede diye yazmışlar E, hocam. Eczanemi kapattım. Bana sosyal medya aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Aha. Evet, sorularınızı bekliyoruz. Evet. Başka epey bir soru var. Videonun altında epey bir soru vardı ama asıl yoğunluk işte en çok yan etkiyi sormuşlar işte. Yan etkisi var mı? Kaç yaşındakiler kullanabilir? Bunları cevapladık. Öksürük çeşitlerini konuştuk. Ondan sonra başka Duymayanlar için tekrar söyleyebiliriz. Doğumdan sevinirim ölüme hocam. kadar Aslında iyi olur kullanacağımız çünkü bir epey bir ürün. kişi geldi Yan yeniden. etkisiz bir Hı gıda. hı, Başta söylemiştik. hı hı, Mannitol, kudret helvasına biz eczacılıkta manna diyoruz. Mannanın da %65'i mannitol.
en iyi, harika gıdalardan birisi mannitol. O Ve aynı zamanda e, en iyi ilaçlardan birisi şu anda akciğer enfeksiyonlarında. Hatta nefes alamayan e, akciğer fibrozisinde bile etkili. Çok yardımını görüyor kullananlar. koahta nasıl hocam? Koahta da etkili değil mi? Koahta da etkili ama astımda problemi daha çabuk çözüyor. Koah biraz da otoimmünite var işin içinde. O yüzden daha uzun sürüyor. Ama yine denemeleri iyi olur. Kullanmalarında fayda var. Sadece deneme demeyeyim. Kullanmalarında fayda var ama bunun yanı sıra tabii ki bir otoimmüniteyi ortadan kaldırmak için ilaçların yanı sıra ikinci hatta üçüncü bir destek. Birinci diyelim ki ilaçların hepsi kullandıkları. Tabii. İkincisi manitol, üçüncüsü de homeopati olabilir, fitoterapi olabilir veya başka bir geleneksel yöntem olabilir. Üçüyle birlikte koahtan kurtulma şansları da var. Of, muhteşem. Evet, kullanımını yine aktarabilir misiniz diye sormuşlar. Kaç gün ve ne miktarda eklenecek? Bu kaç gün sorusu da çok soruldu hocam. Günlük doz kaça kadar çıkabilirler? Bir maksimum doz var mı? Günde 4 defa. Mesela ben kendim 2 defa kullandım. 3 gün boyunca bana yetti. Ama mesela daha çok ihtiyacı varsa günde 4 defa, 6 defa kullanılabilir mi? Belli bir limit var mı hocam? Kullanım limiti yok. Hı Çünkü hı, bu bir gıda. Yan etkisi olmayan bir hı gıda. hı. 7-24 kullanabilirler. Başta da söylemiştim. Hı Kullanım hı. süresi kısıtlı değil. Ve nasıl kullanacaklar? Nebulizatörün haznesine %20'lik mannitolü pür olarak enjeksiyona çeksinler. Açmalarına, kesmelerine gerek yok seti aldıkları serumu. Oradan tek kullanımlık enjektörlerle haznelerinin miktarı kadar çekip enjektörle çekip hazneye koyacak. Makinenin hortumunu çıkaracak. Direkt maskeyle birlikte kullanacak. İstediği her an kullanabilir. Onu çocuk küçükse mesela canın istediği kadar çek, sonra bırak, sonra bir daha kullanırsın gibi söyleyebilirler. Hı. Ve şu saatte Söylediğiniz bu kadar öyle bir şey yok çünkü yan etkisi yok. İstediği kadar ihtiyaç duyduğu anda kullanabilir. tamam. Bu haznenin miktarı kadar dediniz. 1-2 mililitre diye söylemiştim ben. O zaman neredeyse 6-7 mililitreye Zaten kadar hazne çıkabilir. miktarı da o kadar çok çok büyük değil. Tabii, Havuz gibi değil biliyorsunuz. O tabii, tabii, küçücük tabii. 1 mililitrelikler, 2 mi bilemedim 5 Aynen. mililitrelik. Daha büyüğü yok diye biliyorum. Aha. 5 mililitreye kadar da çıkabilirler. Tabii tabii. Bu da çok önemli. Bir de hocam bu ım, insanlarda daha doğrusu bu nebulizatör kullananlarda bir alışkanlık var biliyorsunuz. İlaçları izotonikle karıştırıp o şekilde hazneye koyup çocuklarına veriyorlar. O alışkanlıkla galiba birkaç kişi izotonikle karıştırmış, o şekilde kullanmışlar. Böyle bir uygulamaya gerek var mı sizce izotonikle karıştırmaya? Birkaç kişi de öyle yazmıştı. Gerek Zaten yok ama. zaten mannitol izotonik bir çözeltinin içinde. O mayi olarak hazırlanırken Hı hı. bu düşünülerek hazırlanıyor. Ekstra izotoniğe gerek yok. Salbutamol veya diğer maddeler gibi izotonik kullanımına gerek yok. Onun için diyorum mayi %20'lik manitol çözeltisi direkt pür olarak Hı verilecek. hı. Tamam. Peki yine bir soru. Can kardeşlerden gelmiş. Hocam geniz akıntısına iyi gelir mi? 6 yaş çocuk için alerjik demiş. Evet, iyi gelir. Evet, başka. Yine güzel bir soru var. Hocam homeopati büyü müdür diye. Ne dersiniz hocam? Evet, homeopatinin etkisi büyü Evet gibi. değil mi? Kendisi Aynı şeyi kendisi düşündüm. değil, kendisi değil. Bilimsel temellere oturan bir bilim dalıdır homeopati ama etkisi büyü Evet, evet, gibidir. evet değil mi? Aynı şeyi düşündüm ben de gerçekten öyle. Evet. Ee,
Bak, Ümmüye Hanım sormuş. Eczaneden mannitol adıyla mı satın alıyoruz diye. Evet, Onu da bir hatırlatalım isterseniz. %10'luk ve %20'lik Hı var. hı. %20'lik çözelti alsınlar. Hı hı. Tamam. Evet, başka sorularınız varsa. Peki böyle bir durumda şüslerlerin hangilerini önerirsiniz hocam? Biraz da ona değinelim mi? Ee, Adınız şüslerlerle de çok Şüslerlerde, özdeşleştiğini özellikle biliyorsunuz. Yapıcı şüsler. şüslerlerde ve Bizi bulmuşlar. akciğerde kullanılan şüslerler öksürükte. Hı hı. En çok 4 ve 7, 8 ve 2. Süper. Süper. Zaten bunun için otafarma.com'da Zalbeha var hazır. Alıp göğse, sırta sürülüp üzerine sıcacık bir tülbent ütüleyip havlu koymak e, problemi çözüyor. Yani gece kaldırıp çocuğa mannitol vermeye gerek yok. Zalbeha ile aynı mannitolle elde ettiği desteği Zalbeha ile gece devam ettirebilirler. Barış Bey bizi izliyor şu anda. Barış Bey hem web sayfasının adını hem de hocamın söylediği kremin adını yorumlara yazabilir misiniz? O zaman insanlar kolay not alabilirler bunu. Çünkü gerçekten Otofarma hem sizin bilgilerinizi paylaşmanız hem ürünleri paylaşmanız açısından önemli bir sayfa. E, Onu da dile Hı hı. getirmiş Evet, olalım. ben Evet. de söyleyeyim tekrar. Hı hı. Otafarma. Hızlı konuştuğumuzda hep Otafarma gibi algılanıyor ama A ile otafarma.com Hı hı. ve Zalbeha eczacınızdan isteyebilirsiniz. Yine bir soru gelmiş. Alerjik rinite etkisi var mı diye. Cevapladık Bir- ama yine isterseniz hocam şey yapın. biraz alerjik rinitte de yine benim böyle bir çözümüm var. İnhaler çözümü. Üzerlik tohumuyla Heh. inhalasyon yapma ama üzerlik tohumunda dikkat etmek gerekiyor. Günde en fazla bir defa çünkü mannitol gibi yan etkisiz değil. Hı hı. Sadece bir defa. Zaten birkaç gün üzerlik tohumunu inhalasyon olarak kullandığımızda problemin çoğunu geçiriyor. Onu Diyelim ki nasıl şimdi Mayıs ayı yapacaklar hocam? gelecek. Mayıs ayı Aha. gelecek. Bir kaşık üzerlik Hı tohumunu hı. bir yarım litre suda haşlayacaklar diyeyim Hı ben. hı. Dekok diyoruz biz ona eczacılıkta. Dekokt yapacaklar. Pişirecekler ağzı kapalı ve o ağzı kapalıyı alıp kolay bir yere koyup havluyla birlikte Kaynar başımızı kaynar. örterek havluyla birlikte gözümüz kapalı olarak inhale yapacağız. Birkaç dakika sadece. O kadar etkili. Ama halüsinojenik etkisi olduğu için Hı hı. üzerlik tohumunu sadece günde bir defa bir hafta ya da 10 gün. Zaten ondan sonra bir şey kalmıyor. Saman nezlesinde de aynı zamanda. Hı hı. Bir hafta. Ya Bu da bilgi çok güzel. ya ya da saman nezlesinde özellikle doğal bal mumu. Arının kendi yaptığı bal mumunu sabah kahvaltıdan sonra ağzınıza atıyorsunuz, Hı hı. çiğniyorsunuz. O da onda hiçbir yan etkisi yok. 15-20 gün sonra saman nezleniz biter. Yutuyorlar mı peki hocam? Yutabilirler. Bir sorun çıkmaz. Çiğneyecek. Ama Çiğneyecek. sakız gibi çiğneyecek sonra yutabilir. İsterse tükürür. Peki belli bir süre var mı? 3 dakika, 5 dakika falan. Hayır, saatlerce çiğneyebilir. Anladım. Sakız gibi Evet, yani. evet, evet, Kullanır. evet. Yan etkisi Sıkılana yok kadar. çünkü doğal ürün. Arı yapıyor. Aynen Artı öyle. özellikle de bu sürekli boğazını temizleme isteği olan saman nezleleri var ya, Hı hı. sürekli Deniz kaçırma akıntısından dolayı. isteği olan. Hı Evet, hı. onlar hemen kayboluyor. Daha ilk kullanımda kayboluyor. Süper. Bu bilgi çok kıymetli hepsi gibi. Evet. Nur Benim işim gıdadan ilaç yapmak.
Ve o kadar güzel paylaşıyorsunuz ki hocam, gerçekten keşke her hoca sizin gibi olsa. Bu bambaşka bir şey. Nurhan Hanım sormuş. Hocam, homeopatik tedavi kronik hastalığı olan ve ilaç kullanan kişilerin ilaçları ile etkileşime girer mi? Mesela romatizma, hepatit ve benzeri gibi demiş. Hayır, hayır, girmez. Hı hı. Kullanabilir. İkisini birlikte kullanabilir. Bir süre sonra görecek ki hekimi ilaçları azaltıp tedaviniz tamamlandı diyebilir bir süre sonra. Ama önce başlangıçta birlikte kullanmaları gerekiyor. Bu da yine kıymetli. Ee, Arzu Hanım sormuş. Fatma Hocam, Bursa'da sizin hastanızdım. Size nasıl ulaşabilirim diye. Hocam bu Artık eczaneyi soruyu biraz önce. bıraktım. O eczaneyi bıraktım. Bana medyadan, sosyal medyadan yazabilirsiniz. Bir şikayetiniz varsa ben size yine elimden geldiği kadar destek olurum. E, Süper. bu bir dönüşüm. Benim Aynen. de dönüşüm zamanım gelmiş. Bakalım ne olacak eczaneden sonra. Güzel yollar açılacaktır hocam. En azından İnşallah. eczane, dışarıdan her ne kadar eczacılık böyle çok rahat bir meslek gibi gözükse de aslında zor ve meşakkatli, ama tabii ki çok keyifli bir mesleğimiz var. Ama insanın zihninin büyük bir kısmını e, kaplıyor. Şimdi siz ondan kurtuldunuz. O yüzden daha fazla eğitimleriniz, öğrencileriniz, hastalarınızla bir zaman var karşınızda diye düşünüyorum. Şimdi Evet. bazen de hocam bazı şeyleri konuşuyoruz. Onlar kulaktan kulağa oynar gibi hop değişiyor. Bakın, çok güzel bir soru geldi. Üzerlik tohumunu bal mumu ile mi çiğneyeceğiz demiş. Hayır. Üzerlik tohumunu Bunlar kaynatacağız. ayrı şey. Kaynatacağız. Heh, İkisi tamamen heh. farklı bir şey. Üzerlik tohumunun yan etkisi var. Bir hafta 10 gün boyunca günde en fazla bir defa kullanılır ama tavsiyem gün aşırı kullanmak bir hafta 10 gün boyunca. Ee, Bal mumunu, doğal arının yaptığı bal mumunu, bunu çok iyi bilerek almanız gerekiyor. Çünkü hep öyle söyleniyor. Doğal doğal arı yaptı ama kendileri koyuyorlar. O ballı haliyle balın içinden çıkaracak, ağızda Hı çiğneyecek. hı. Her gün çiğneyebilir. Şeker hastası değilseniz tabii ki istediğiniz kadar çiğneyebilirsiniz. Ve o da çok çabuk saman nezlenizi, alerjik riniti özellikle otoimmün hastalık sınıflandırmasında olanları çabuk iyileştiriyor. Ay, çok güzel bir yorum var. Hocam, ben Aşkın Bozkurt, sizin sayenizde oğlum sağlığına kavuştu. Şükranlarımız ve saygılarımızı sunarız demiş. Çok güzel. Ne güzel, ne mutlu Evet, oldum sizin adınıza. ne mutlu. Yayın kaydedilecek mi diye sormuş Berna. Evet, tabii ki kaydedeceğim. Evet hocam, başka sorumuz yok. İsterseniz şöyle hmm, bir özet yapın. Üç ayrı yöntem konuştuk bu akşam. Birincisi mannitol dediniz. Dört yöntem, pardon. Birincisi mannitol dediniz. Şüsler numaraları verdiniz. Aslında 5. Baştan sayıyorum. Mannitol dediniz. Şüsler numaraları verdiniz. Zalbeha'yı söylediniz. 3 numara. Ondan sonra üzerlik dediniz ve bal mumu dediniz. Bunları böyle kısa e, bir özet yapıp ondan sonra yavaş yavaş kapatabiliriz sorulara göre. Evet, birinciden Hı başlayalım. hı, Mannitol hı hı. doğal bir ürün, en iyi gıdalardan birisi, yan etkisiz, özellikle hastalıklar ve hücrenin hastalıkları, hücrenin e, istemediği şekilde Hı hı. maruz kaldığı, su da dahil, maruz kaldığı maddelerin dengelenmesini sağlıyor mannitol. Mannitolün, mannanın kudret helvasının amacı o. Hücrenin dengelenmesini sağlamak. Mannitol de mannanın bir bileşimi. En yüksek oranda olan bileşimi. Bunu kullandığımızda özellikle akciğer hastalıkları, her türlü akciğer hastalıkları,
hastalıklarında, özellikle de astım, bronşit ve koah gibi hastalıklarda balgamın sıvılaşmasını sağlayıp, yani mukolitik bir ajan aslında balgamın sıvılaşmasını sağlıyor ve öksürülerek atılmasını sağlıyor. Akciğerin özellikle mukozasının rejenerasyonunu sağlıyor ve akciğer ödemlerinin iyileşmesini sağlıyor. Çok kıymetli. Dolayısıyla bir arkadaşın dediği gibi beyin ödemlerinin de dengelenmesini sağlıyor. Ama dengelendikten sonra ihtiyaç olan sıvıyı alıp atmıyor. Aslında bir akıllı molekül mannitol. Bu anlamda akıllı molekül. Çünkü normal bir kimyasal molekül gibi, kimyasal molekül bunu yapsaydı bütün sıvıyı alıp atabilirdi. Ama mannitol bunu yapmıyor. Dengeleyip bırakıyor. Bu bir. 7/24 kullanabiliriz. Yan etkisi yok. İlaçlarımızın dozunun normal seviyede kullanmasını sağlar. Dozu tutabilme ve sağlığa doğru ilerlemeye destektir mannitol. Ve spirometrik olarak hani ölçüyoruz ya akciğer hacmini. Akciğer hacminin artmasını sağlar. O spirometrenin hacminin büyümesini sağlar. Bu sağlığa doğru gitmek demektir. Ve aynı zamanda da akciğer fibrozisinin iyileşmesine destek. İyileştirir demiyoruz. Nefes almaya destek, iyileşmesine destek. Akciğer fibrozisini homopatiyle bayağı bir yol aldırabilirsiniz. Hastanın hayat standardını yükseltebilirsiniz. Ve bunu yaparken de alopati, homopati ile birlikte mannitol kullanımı da büyük yardımcılardan birisi. İkinci neydi? Şüsler. Şüslerde ise en çok akciğer enfeksiyonlarında da ya da akciğerin bu tür problemlerinde, öksürük ve benzerleri problemlerinde 4 ve 7 ana mineral, 2 ve 8 de destek. Asidite var ise o zaman 9'u da koymamız lazım. Diğer bir taraftan eğer enfeksiyon yok ise akciğerin minerallerinden birisidir. 11 numara ama burada ilk sıralarda değil, sonraya kalıyor. Diğer bir ürün de Zalbeha demiştik. Zalbeha da özellikle öksürükte mukolitik etkiyi sağlamak için hazır kombine preparattır, kremdir. Göğse ve sırta sürülür, masaj yapılır, yedirilir. Arkasından da sıcak bir havlu. O mannitolle elde edilen etkinin gece sürdürülmesi için. Özellikle çocuklarda. Ve tabii ki soğuk almayı da engelliyor. Göğse, sırta. Peki bunda şey var mı hocam? Söylenir ya genelde iki tarafa birden sürmeyin böyle kremleri falan diye. Bu Zalbeha'da böyle bir şey var mı? Yoksa Hayır. sadece tek taraflı mı? İki tarafa da sürebilir. Her tarafa sürebilirsiniz. Zalbeha ve şüster minerali. Şüster minerali nedir? Bedenin fizyolojik fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için olması gereken maddedir. O yüzden istediğiniz her yere sürebilirsiniz. Tamam. 4 üzerlik tekrar. Üzerlik tohumuydu. Üzerlik tohumu özellikle saman nezlesi, alerjik rinit çalışamayacak kadar kötü olanlarda. Çalışamayacak kadar kötü. O polenlerin ilk başladığı dönemlerde özellikle kavak polenlerinden muzdaripse kişi ve sürekli boğazını kaşıma ihtiyacı varsa o zaman bir kaşık üzerlik tohumunu yarım litre suyla kaynatacak. 5 dakika 10
dakika ağzı kapalı kaynatacak. Sonra havluyla başını kapatacak, tencere havluyla. Güzelce gözü kapatıp burundan, ağızdan nefes alacak. Çalışmaya gidebilir ardından. Hemen çalışmaya gidebilir 5 dakika sonra. İddialıyım. Ama günde bir defa, en güzeli gün aşırı yapmak. Bir hafta 10 gün kullanmak, ondan sonra iyileştiriyor. Bu süper. Peki alerjik astımla ilgili ilaç kullananlarda falan faydası olur mu bunun? Kullanabilir. Aha. Evet, hiç sorun yok, kullanabilir. Ama alerjik astımlı hastalarda zaten bu tür durum çok baskın olmuyor. Çünkü onlar çoğu kortizonlu ya da kortizon benzeri o tür ilaçlar kullandıkları için bastırılmış oluyor bu his. Hiç ilaç kullanmayıp da işe gidemeyenler var. Bir hafta 10 gün rapor alanlar var. Benim söylediklerim aslında Onlar onlara için. daha çok. Hı hı. Evet. Evet. Çünkü çok fazla kortizon benzeri ilaçlar kullanmak zorunda kalıyorlar. Antihistaminiklerle birlikte. Onları da kullanmak istemeyenler var ve bundan çok muzdarip olan insanlar var. Özellikle sabah kalktıklarında. Hı hı. Kesinlikle. Bu da çok kıymetli bir metot hocam. Ve beşincisi bal mumu. Geldik 5. Evet. Manitol olarak başlamıştık. Evet, değil mi? 5. Ama yani işte sizinle konuşurken böyle. Beşincisi bal mumu. Gerçek bal mumu. Arının yaptığı, kendi yaptığı ve o yılın bal mumu. Arı çünkü bal alerjisi artar balın yıllandıkça. Hani 2 yaş altında çocuklara bal kullanılmaması isteniyor ya. Hı hı. Özellikle 1 yılın üstündeki ballarda alerji yapma olasılığı arttığı için. Burada da öyle. İşe giden ama sürekli boğazını kaşıyan, burnu akan insanlara gerçek bal mumunu, balını yiyecekler. İster yerler, ister yemezler. O benim için önemli değil. Ballarını yerler, kahvaltılarını bitirirler. Evden çıkarken bir kaşık şöyle 2'ye 2 kare olarak 2'ye 2 Şöyle. en az evet şöyle 2'ye 2 bir bal mumunu alıp ağızda sakız gibi çiğneyecekler. Önce sakız gibi olmuyor ama sonra sakız gibi oluyor. Hı hı. Arkasından onu işte birkaç saat çiğneyebilirler. İster tükürürler, ister yutarlar. Doğal bir madde. Hı hı. Hiçbir yan etkisi yok. Bunu bir süre tükettikten sonra alerjiden tamamen kurtulabilme şansı var. Ama kurtulamazsa bile, oldu ki kurtulamadı, rahat geçirirler. Çok kıymetli. Şey diye sormuşlar, özellik nereden bulabiliriz diye. Onu aktardım. Onu şu an bilmiyorum. Onu şu an bilmiyorum. Ben hastayı ya da isteği aktara gönderme taraftarı değilim. Bakmam lazım. İsteyene sonra gene çözüm buluruz. Çünkü aktara gönderdiğinizde gerçek ürün mü bilmiyoruz. Aynen. Papatyayı bile güzel güzel gözüken öküz gözü papatyalar veriyorlar. Onlar antiparazittir. Halbuki biz Cox inhibitörü olan tıbbi papatya istiyoruz Ve mesela. karaciğerin Mide de toksik değil ağrılarında. mi hocam? Evet, Öbürleri. kesinlikle. Ya da mesela at kuyruğunun aldığınızı düşünün. At kuyruğunun 2 çeşidi var. Birisi bataklık at kuyruğu ve palustrin içerir ve böbreğe karşı ciddi, çok çabuk toksik etkiye geçen bir bitki. Ama normalde Latince ismi Equisetum arvense, tarla at kuyruğu, gayet munis, yan etkisi Ya. neredeyse yok denecek kadar soft bir bitki. Bunu kullanmakta hiçbir sorun yok. Ama bataklık at kuyruğu hemen toksik etkiye geçer. Böbrekte problemleri çıkanlar vesaire. O yüzden hani ben aktara gidin diyemiyorum. Evet. Onun için daha bu işi bilimsel olarak yapan firmalardan almak lazım. Bunun için mesela Barış'ı söyleyebiliriz. Ben görmedim, Barış burada diyorsunuz. Drog, drog.co, drog.co'da
Hem tıbbi papatyanın iyisini, gerçeğini, hem Equisetum arvense non toksik olanını, Hı üzerlik hı. var mı bilmiyorum, bulabilirler. Birçok bitkiyi bulabilirler. Bayağı bir çeşidi var Barış'ın. Harika. Barış Eskişehir'de eczacılıkta farmakognosi doktorası yapıyor. Çok güzel. Ve onun üzerine de böyle bir kombinasyon sayfa oluşturdu ve bu ürünlerin doğrusunu satıyor. İsteyen alabilir. Hı hı. E, Drogco diye girdiğinde herkes alabiliyor. Drogco'dan herkes alabiliyor Çok güzel. bitkiyi. E, Otofarmadan sadece eczanelere veriyoruz. Eczacılar da değil, sadece eczaneler satın alabiliyor. O yüzden Otofarmadaki ürünleri eczacınızdan isteyebilirsiniz. Ama Barış bir çalışma yapıyor yakında eczanelere de bitki verebilme amacıyla en kaliteli şekilde non-toksik bitkileri hizmete sunmak için. Bu arada tekrardan yani çok katılan oldu. Hocamın defalarca anlattığı şeyleri tekrar tekrar sordunuz. Tekrar yormayacağım hocama. Bu videoyu kaydedeceğim. Mannitol kullanımı, dozları, yan etkileri, onların hepsini bu videoyu izlediğiniz zaman öğrenmiş olacaksınız. Farklı sorular var. Mesela şeyi Mesela konuştuk hocam, kompresörlü nebulizatör diye söylüyoruz ya, bu yeni küçük taşınabilir mesh tipi nebulizatörlerle olmasın diye. Böyle bir soru gelmiş. İşte ben kullandım ama makinede beyaz kalıntılar oldu diye. Oraya bir değinmek ister misiniz? olabilir, sıcak su geçirecekler üstünden çözer mannitolü. Onlar mannitol kalıntıları, çünkü mannitol bakın böyle beyaz beyaz bir madde. Bunların kalıntıları olabilir. Onları sıcak su geçirerek makineden tekrar Peki attırabilirler. bu mesh tipi olanların temizlenmesi zor. O yüzden onları önermiyoruz. Bu eski tip büyük kompresörlüleri öneriyoruz. Onu tekrar hatırlatalım. Bu mannanın hikayesini anlatmak ister misiniz hocam? Bu Yahudilerle ilgili o da çok Aa, enteresan bir hikaye. çok Evet. detayına girmek Ha, istemiyorum. peki. Mannanın çok detayına girmek istemiyorum ama e, dünyanın en iyi gıdalarından birisidir. Aha, Kudret helvası ve bıldırcın. Onlara Yaradan tarafından Allah onlara e, en iyi gıdayı gönderdi. Ama insanoğlu evet. biliyorsunuz doyumsuz. Evet. Biz de şimdi onu mannitol olarak kullanıyoruz hastalıkları iyileştirmek için. Ve Kur'an'da da şunu geçtiğini. bilin, evet şunu bilin, e, bir ürün orfan drug ruhsatı almışsa orada bir şey var demektir. Evet. İyileştiriyor demektir. E, Bunu da göz önünde bulunduralım. Hakikaten öyle. O kadar çok soru var ki ama bambaşka konularda. O yüzden onları sorup konuyu böyle çok dallandırıp budaklandırmak Evet, bence de. istemiyorum hocam. Bence tekrar bir canlı yayın yapalım. Eğer isterseniz çok sevinirim. Daha genel her telden soru alırız. Çünkü homeopati ile ilgili var. Son bu akşamın sorusu olsun isterseniz. NAK kullanımını sormuşlar. Aslında NAK'ı biz başka bir şey için de öneriyoruz. Bu detoks mekanizmasına giriyor, biliyorsunuz benden çok daha Evet. iyi. Ama mukolitik olduğu için öksürüklerde de çok öneriliyor. Onu sormuşlar, NAK kullanımı hakkındaki yorumunuz nedir diye. NAK özellikle hücre içindeki ağır metalleri hareketlendirebilir. Hı hı, Çok güzel bir ürün ama hastalık döneminde bunun olmasını hı istemeyiz. hı. NAK'ı hasta olmadığınız dönemde detoks için kullanın. Ama mannitolü hasta olduğunuz dönemde dengelemek için kullanın. Hı Yan hı. etkisi yok çünkü. Aynen öyle. Hocam sizinle yayın çok keyifli. Çok teşekkür ediyorum. Tam 51 dakikadır
Hiç durmadan anlatıyorsunuz. Kıymetli bilgilerinizi paylaşıyorsunuz. Birkaç defa da tekrar tekrar anlattınız bu mannitol kullanımını. Ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kendi adıma, çünkü hem ben hem ailem, yakın çevrem gerçekten kullandık ve çok memnun kaldık. Hiç bilmediğim bir bilgiydi. Sevgili Melih'e, Melih Kafası diye onun sayfası var. İzleyenler lütfen takip etsinler onu da. Çok kıymetli bilgiler paylaşıyor. Ona da çok teşekkür ediyorum. Sizin WhatsApp mesajlarınızda okuduktan sonra onun paylaşımını görmem böyle tevafuk oldu belki. Çok güzel denk geldi, bilmiyorum. Ama birçok kişinin şifaya ulaşmasına vesile olduk. Ben çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için ve ilk fırsatta söz istiyorum sizden bu yayının tekrarı için. Tamam. Ben her zaman Tamam. gelirim. Özellikle de bildiklerimi anlatmak için her yere her zaman gelirim. Ee, bir bilgi ya da homopati ya da bildiklerimi anlatmak için her zaman söylüyorum. Aya merdiven dayarım. Of, harikasınız. Çok teşekkür ediyorum hocam. Ve Ee, Mary Hanım'a da ekstra teşekkür ediyorum. Ben yıllardır, çok eski, belki 20-25 yıldır mannitolü söylüyorum ama Mary Hanım'la birlikte atılım yaptı evet, diyebilirim. Onun gerçekten. için ona da teşekkürler. Belki bizi dinliyor şimdi, bilmiyorum. Gerçekten öyle. Bir ara geldi. Hala burada mı bilmiyorum ama sonradan kayıttan da mutlaka tamamını dinleyecektir diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere hocam. Sonsuz sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Teşekkür İzleyen, ediyorum. dinleyen Bir herkese de mukabele. katıldıkları için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sevgiler.